Tere, tere tulemast kõigile. Tore on teid kõiki siin näha, et alustame siis. Mina olen Mari Vaus, vanemterminoloog Eesti Keele Instituudist ja räägin täna natukene terminitest, terminoloogia tööst ja selle töö jaoks mõeldud tööriistast. Et nagu välja kuulutatud, tegemist on terminitöö põhimõtete ja teooria koolitusega. Seega ma plaanin anda ülevaate sellest, kuidas terminitööd teha ja kuidas termineid siis terminibaasis talletada võiks. Ja kui nüüd teooria osa peaks tunduma esmapilgul keeruline, siis homme toimub ka terminitöö töötuba, et see on juba sellise praktilisema suunitlusega. Seal on rohkem aega küsimusteks ja seal proovite juba terminibaaside koostamise süsteemis ka ise mõiste ja allikakirjad luua. Ja täna on EKI-st siin minuga koos veel meie koordineerija terminoloog Kairi. Et Kairi, kas sa tutvustad ennast ka paari sõnaga? Ja tere kõigile! Mina olen Kairi Jansson ja nagu Mari ütles, olen EKI koordineerija terminoloog ja koordineerin siis seda terminoloogia programmi, nagu meie nimetame neid termini konkursse. Ja tõepoolest, et minuga kohtute siis lähemalt juba homme töötoas, kes just ei käinud varasemas töötoas. Nii et Marile siis tagasi. Ja lähme siis edasi. Et kõigepealt tööriistast. Et maailmas on terminitöö tegemiseks loodud erinevaid tehnilisi võimalusi. Eestis on Eesti Keele Instituut arendanud terminitöö jaoks oma isikliku tööriista, selle nimi on EKILEX. Ja see on siis tööriist sõnaraamatute ja terminibaaside kirjutamiseks. See on avalikult tasuta kõigile kätte saada, nii et igaüks võib sinna oma valdkonna terminibaasi koostada. EKILEX on üsna uus tööriist, et terminitööks avasime selle 5 aastat tagasi ja selle funktsionaalsust me arendame kogu aeg edasi ka. Enne EKILEXi koostasid terminikomissionid baase Termekis, et nüüdseks on kõik baasid sealt EKILEXi importitud ja praegu impordime baase EKI vanast süsteemist EELEX. Ja oleme jõudnud nii kaugele, et praegu koostataksegi enamus baase otse EKILEXi. EKILEXis loodud terminibaasid muutuvad kõigile keelekasutajatele kättesaadavaks keeleportaalis sõnaveeb. See on EKILEXi nende välisliides. Ja EKILEX on maailmas üsna unikaalne, kuna seal on koos nii üldkeel kui ka oskuskeel. Ja me soovime näidata siis kogu keeleinfot eesti keele kohta ühes kohas. Keeleinfos on siis näiteks käänamine, pööramine, sõnade päritolu, teiste keelte vasted. Ja me tahame koondada kõik eesti keelt sisaldavad sõnaraamatud ja terminibaasid ühte kohta. Üldkeele poolt esindab sõnaveebis praegu EKI ühendsõnastik, seda koostavad EKI leksikograafid ja keelekorraldajad ja 2025. aastal ilmub samasse portaali ka uus õigekeelsussõnaraamat. Oskuskeelt esindab EKI terminibaas Ester, seda koostavad EKI terminoloogid ja oskuskeelt esindavad ka valdkonna ekspertide koostatud terminibaasid. Neid on juba kõvasti üles aja ja esindatud on igasugused toredad valdkonnad, näiteks biokeemia, kokandus, aiandus, baaterminoloogia, tuumaenergia, meditsiin, sõjandus, rahvatants, purjetamine, valgustehnika. Ja loomulikult saab siis teha ühisotsingut kõikidest sõnakogudest korraga. Siin on siis oskussõnastik loetelu, nagu näete sellises kripukirjas. Illustreerimaks seda, et neid on juba päris palju, tõesti saab ainult rõõmu tunda. Et sõnaveebis on praegu 115 avaliku oskussõnastiku ja nende arv pidevalt kasvab. EKILEXis on kokku 138 sõnakogu, seega päris kõik baasid ei ole avalikud.
Nüüd, kui räägime terminibaasidest ja oskussõnastikest, siis räägime oskuskeelest. Ja peamine erinevus üld- ja oskuskeele vahel on väljenduse täpsuses. Et oskuskeel on oluliselt täpsem ja oskuskeelne sõna ehk termin on täpsem. Näiteks meditsiinikeelne hematoloogiline uuring hemogramm viieosalise leukogrammiga on üldkeeles lihtsalt üldverepilt. Ja üldkeelses ja oskuskeelses kasutuses võib olla ka tähenduse erinevusi. Kui üldkeeles on praam autotekiga reisilaev, mida kasutatakse liinireisideks, siis eriala inimesed sellist kasutust ei toeta. Ja merenduskeeles on selline autotekiga reisilaev parvlaev. Seega praam on justkui parvlaeva üldkeelne nimetus. Ja merenduskeeles on praam siis tegelikult pukseeritav, harvemini iseliikuv, lai, lamedapõhjaline, madala süvisega laev, millega veetakse last peamiselt siseveekogudel ja kaitstud merepiirkondades ja praamiga ei veeta reisijaid. Ja oskuskeeles võib sõna kuju olla erinev üldkeele omast, näiteks õiguskeelne pärand on üldkeeles pärandus. Oskuskeel ongi siis erialasel suhtlemisel kasutatav keel, et sellele on iseloomulik seotus mingi eriala või valdkonnaga ja seda eristab teistest allkeeltest oma termini vara. Üldkeel on keele üldtarvitatav osa, mida harilikult vastandatakse oskuskeelele ning mida kasutavad kõik keelekõnelejad vanusest, ametist, haridusest, elupaigast olenemata. Üldkeele sõnade tähenduspiirid on hajusad. Ja nüüd erinevalt üldkeele sõnadest terminite tähendused on täpselt piiritletud. Ja termin on sõna või sõnaühend, mis tähistab erialast mõistet. Ja üldkeeles on sõnadel tavaliselt laiemad tähendused ja rohkem sünonüüme kui oskuskeeles. Et seal on tõesti terminitel siis kindlamad tähenduspiirid. Et siit jõuame terminoloogia põhimõistete juurde. Et nendeks on lisaks terminile ka mõiste ja definitsioon. Et mõlemad on terminiga tihedalt seotud. Et kõik algab siis objektist, et reaalses maailmas on olemas midagi, millest me mingil viisil mõtleme, mida on vaja kuidagi väljendada. Ja selle näite puhul on selleks objektiks puu. Et mõiste on see, mis on inimese peas, ettekujutus sellest objektist. Ja selleks, et teiste inimestega suhelda, on vaja seda mõistet kuidagi tähistada. Ja tähistamiseks me kasutame sõnu ja erialakeeles nimetame neid sõnu terminiteks. Et termin on miski, mida saab välja öelda või kirja panna. Et siin on siis terminiteks puu ja tree. Definitsioon on mõiste kirjeldamine sellisel moel, et seda mõistet oleks võimalik teistest mõistetest eristada. Ja definitsioone võib samuti olla mitmeid. Erinevates allikates, erinevates keeltes, erinevalt sõnastatud. Et näiteks puu kohta on siin kõva ja jäiga tüve ning hargnevate okstega pikaealine kõrge taim. Ja kuna termini väliskujust ei ole mõiste sisu alati üldse aimatav, siis definitsioonidel on termini baasides väga tähtis roll. Ja terminoloogias tegelikult keerlebki kõik ümber mõiste, et termini sobivuse hindamisel alustatakse uurimistööd alati mõistest, kuna oluline on kõigepealt ikkagi aru saada, et millise objekti või nähtuse tähistamiseks terminit vaja on. Võib öelda nii, et üldjuhul saab üldkeele sõnade kohta infot sõnaraamatutest, ja oskuskeele ja terminite kohta terminibaasidest. Terminibaasid ja sõnaraamatud on ülesehituselt erinevad. Terminibaasid on mõistepõhised ja sõnaraamatud on sõnapõhised.
Ja kohe näitan teile ka ühte näidet. Et vaatame kõigepealt, milline pilt avaneb termini baasis. Et siin on nüüd termini baasi esterm kuva sõnaveebis ja otsisin terminit pilot. Tulemuseks on üsna mitu vastet. Ja kui me need kirjeid lähemalt uurime, siis näeme, et termini baasis on kõik tähendused eraldi kirjetes, et me kutsume neid mõistekirjeteks. Et esimeses kirjas on pilot ehk lendur. See tähendab vastavat ettevalmistust ja luba omav isik, kes juhiste abil juhib õhusõiduki liikumist lennul. Nüüd teises kirjas on pilot loots. See tähendab laevaliikluse piirkonna olusid tundev isik, kes annab kaptenile nõu laeva navigeerimiseks. Ja kolmandas kirjas on tegemist tegusõnaga pilot, mis tähendab siis õhusõidukit juhtima või täpsemalt õhusõiduki liikumisparameetreid muutma või säilitama. Ja ühesõnaga kõik erinevad tähendused on termini baasis erinevates kirjetes. Ja selle slaidil on üks elektrooniline sõnaraamat, Collins Online English Dictionary. Ja ma olen otsinud siit samuti sõna pilot ja näen, et siin on selle sõna erinevad tähendused toodud kõik samal lehel, üksteise all. Ja esimesed kolm mahtusid mul ka slaidile. Ja kõigepealt siis nimisõna pilot, et siin on näitelause ka, et näitelause aitab tähendusest aru saada. A pilot is a person who is trained to fly an aircraft. Et see oleks siis lendur. Ja siin on veel teine nimisõna pilot. A pilot is a person who steers a ship through a difficult stretch of water. Et see oleks siis loots. Ja kolmandaks on siin tegusõna pilot. If someone pilots an aircraft or ship, they act as its pilot. Et see tähendab siis õhusõidukit juhtima. Ja ühesõnaga sisu on antud juhul sarnane, kuna tegemist on selliste sõnadega, mida kasutatakse ka üldkeeles, kuid see vormistus ja kuvamise loogika on sõnaraamatus ja termini baasis erinevad. Nagu näiteid vaadates juba veendusime, siis termini baaside sõnaraamatud ei ole oma ülesehituselt ühesugused. Et veel kord termini baasid on üldjuhul mõistepõhised, sõnaraamatud sõnapõhised. Ja siis see tähendab siis seda, et termini baasides tehakse ühe mõiste kohta üks kirja. Ühes kirjas on ainult üks tähendus ja kõik selle tähenduse kohta käivad terminid, sealhulgas sünonüümid, vananenud ja ebasoovitatavad terminid. Nüüd sõnaraamatutes on sageli koos ühes kirjas erinevad tähendused. See tähendab, et ühes kirjas on sõna koos kõige oma tähendustega. Ja koos on sama kujulised, kuid erineva tähendusega sõnad. Siin on veel üks näide mõistepõhise vaate kohta, et juttu on siin teest. Et mõistepõhise lähenemise puhul tehakse mõlema mõiste kohta eraldi mõistekirja. Eraldi kirjas on tee ehk teepõõsa kuivatatud lehed ja pungad joogi valmistamiseks ja tee ehk teelehtedest valmistatud jook. Sõnapõhise lähenemise puhul, mida antud juhul näeme sõnaveebi üldkeele poole peal, seal on ainult üks märksõna tee ja selle all on toodud siis erinevad tähendused. Et teki ühend sõnastikus on sõnal tee kuus eri tähendust ja need on siin kõik näha ka. Üldkeele sõnastike ja terminibaaside vahel on veel üks erinevus. Kui võrrelda üldkeele sõnastike ja oskussõnastike definitsioone, siis näeme, et oskussõnastike definitsioonid on täpsemad. Et siin on üks näide nüüd teatrivaldkonnast.
Kui näiteks EKI ühendsõnastik defineerib valgustajat nii. Valgustuse ja valgustusefektide tegija näiteks teatris filmivõtetel. Siis teatriterminite baas on oluliselt täpsem ja ütleb, et tegemist on tehnilise töötajaga, kes tegeleb valguskujunduse ülesehitamise ja tehnilise teenindamisega. Eelsalvestab ja töötleb valgusrežiid. On selge, et üks ja sama sõna võib kasutusel olla nii üldkeeles kui ka oskuskeeles ja mitmes erinevas valdkonnas. Kui üldkeele poole peal on definitsioon sõnastatud hästi üldistavalt, siis oskuskeeles võib terminitel olenevalt valdkonnast olla ikkagi veidi erinev ja täpsem tähendus. Et vaatame ühte näidet, terminit kontekst, mis tõesti esineb mitmes valdkonnas. Ja samuti üldkeeles, aga igal pool on mõiste sisu natukene erinev. Et sõnaveebis on siis nii, et kõigepealt näeme üldkeele infot, seda esindab praegu EKI ühendsõnastik, et seda koostavad EKI leksikograafid ja keelekorraldajad ja sealne info võibki olla selline üldisem. Näiteks kontekst on seal objekti tegevust sündmust ümbritsev üldine taust, mis aitab seda objekti või muud mõista. Ja joone all on oskussõnastikud, neid koostavad EKI terminoloogid ja majavälised terminikomisjonid terminikonkursside raames. Ja siin on kohe näha nüansi vahed. Et näiteks arheoloogias on kontekst arheoloogilise objekti keskkond ja tema seos teiste arheoloogiliste objektidega. Ja projekti juhtimises kõike hõlmav kogum sisemistest ja välistest faktoritest, mis mõjutavad või määravad projekti vajaduse või selle pakilisuse. Ja Estermis lingvistika valdkonnas on kontekst teksti osa, mis võimaldab mõista sellesse kuuluva sõna või lause tähendust. Ja nüüd näeme, kuidas selle sama otsingu tulemused päriselt sõnaveebis välja näevad. Et otsisõna on kontekst, üldkeele info esitatakse kõige ees. Hallil ribal on siin näha, et esimene vastus tuleb EKI ühendsõnastikust. Ja teine hall riba siin lehe all osas märgib oskussõnastike. Ja selle joone alla ilmuvad siis tähestiku järjekorras kõik oskussõnastikud, kus termin kontekst esineb. Ja siin on pilt ka sõnaveebi oskussõnastike poole pealt. Et definitsioonid on siin rasvases kirjas, terminid on helesinised ja terminibaasi nimi on sinisega rasvases kirjas. Terminikomisjonid, mida teie esindate, tegelevad terminoloogia tööga. Ja terminoloogia töö tähendab eeskätt sellist tööd, mille käigus kogutakse, kirjeldatakse, töödeldakse ja esitatakse mõisteid ja nende tähiseid, ehk terminid. Alustama peaks oma tööd siis materjalide kogumise ja koondamisega, et tuleks läbi mõelda, ja kust üldse leida neid mõisteid, mida uurida, kas on mingeid dokumente, raamatuid, mida saab aluseks võtta. Ja lisaks tuleb sellest definitsioonist välja ka see, et terminitöös ei piisa ainult sõna-sõna vastu terminite loetelust, et tuleb püüda mõisteid ka kirjeldada, see tähendab defineerida. Ja mis esitusse puutub, siis üks terminitöö osa on seotud ka keeletehnoloogia ja terminibaasi süsteemidega, et tuleb tunda nende struktuuri, kirjate koostamise põhimõtteid, et oleks võimalik oma tööga avalikustada. Ja meil on selleks terminitöö tegemise tööriistaks siis EKI-leks ja avalikkusega saame oma töö tulemusi jagada siis keeleportaalis Sõnaveeb. Ja siin nüüd natukene veel nendest terminitöö tööriistadest, EKI-leksist ja
ja sõnaveebist. Nagu juba mainitud, EKI-leks on EKI sõnastiku ja terminibaasi süsteem, kus sõnakogusid koostatakse. Ja toetust saanud terminikomisjonid töötavadki üldjuhul EKI-leksis. EKI-leksi kasutamiseks on vaja kasutajakontot. See tuleks luua kindlasti enne homset töötuba, kuna seal oleks hea, kui te pääsete juba EKI-leksile ilusasti ligi. Ja EKI-leks on kõigile avalikult tasuta kättesaadav litsentsiga CC BY 4.0. See tähendab, et autorile tuleb alati viidata. Siin on ka EKI-leksi veebi aadress, link kasutusjuhendile ja veel mõned vihjed, kust siis EKI-leksi kasutamisel tuge saada. Et olemas on ka meili aadress, et selle kaudu saab ühendust kasutaja toega ja pigem vastused sellistele tehnilisemat laadi küsimustele. Et küsimustele, mis puudutavad võib-olla rohkem seda süsteemi ennast, aga mitte termini tööd või terminoloogia programmi, et nende küsimustega tasuks siis ikkagi pöörduda otse koordineerija poole. Ja siin on link ka korduma kippuvatele küsimustele, et seda rubriiki ma julgustan ka kasutama, et sealt võib leida vastuse paljudele küsimustele. Et näiteks, kuidas näha EKI-leksis kõiki mõistekirjeid korraga või kuidas teha terminibaasis muudatusi või miks neid ei saa teha või kui kiiresti avalikus veebis muudatused nähtavale ilmuvad. Et selliste asjade kohta võib sealt siis infot leida. Ja kui EKI-leks on rohkem sõnakogude koostajatele mõeldud platvorm, siis EKI-leksi nii-öelda välisliides on sõnaveeb ja kõiki EKI-leksis loodud sõnakogusid kuvatakse avalikusele portaalis sõnaveeb. Ja sõnaveebis on igal sõnakogul ka oma maandumisleht, kus saab kirjeid sirvida. Et nagu näitest näha, et siis veebi aadressi lõpus on selline kolmetäheline sõnakogu kood. Ja sõnakogude nimekirja leiab rubriigist portaalist jaotisest sõnakogud. Ja seal on olemas ka sõnakogude koostajate kontaktandmed, et kui neid peaks olema vaja, et ühendust võtta. Koostatud kirjetele saavad kasutajad anda ka tagasisidet, et sõnaveebi tagasiside laekub EKI-leksi. Ja taustaks veel seda, et aprillis 2022 oli sõnaveebil 41 000 unikaalset kasutajat, siis 2023. aasta veebruaris juba 66 000 unikaalset kasutajat ja selle aasta märtsis 112 165 unikaalset kasutajat. Nii et võib kindel olla, et teie töö jõuab ikkagi laiade massideni. Ja oskussõnastike vaade on veel arendamisel ja muutumises ja seda nii sõnaveebis kui ka EKI-leksis, et selles osas võib meile ka tagasisidet anda, et selle tagasiside ja teie mõtted siis saame edastada omalt poolt arendusele. Kui nüüd liikuda edasi ja mõelda, et millist informatsiooni terminibaasis näidata, et kasutajad saaksid mõistest võimalikult hea ülevaate, siis kõigepealt on mõistekirjas mõisteblokk, kogu info kogu kirja, kogu mõiste kohta. Et seal on valdkond, tähenduse seosed ehk viitad seotud mõistetele, definitsioonid erinevates keeltes ja vajadusel ka märkus, mis annab kasutajad mingit laadi lisainfot. Ja veel on mõistekirjas konkreetsete terminite kohta käiv info keelte kaupa. Et sellele infokogumile me viitame terminiga ilmik. Ja ilmikus on siis termin või terminid, kontekst. Ja seal võib samuti olla märkus täiendava infoga. Terminibaasid erinevad sõnastikest veel selle poolest, et seal on olulised ka allikad,
milles terminit kasutatakse või defineeritakse, seega on seal ka allikaviited. Ja allikaviited on siis nii terminite, definitsioonide kui ka märkuse või konteksti juures. Ja allikate kohta koostatakse termini baasis eraldi allikakirjad. Ja terminibaasist leiab andmed ka andmete enda kohta, näiteks mõistekirje sisestaja nimi, et millal mõni termin on sisestatud, et millal viimati muudetud ja muud taoline. Et seda tüüpi info leiate Ecclexist nupu logijalt. Vaatame nüüd Ecclexis ühte mõistekirjat. Et ma olen otsinud eestikeelset terminit luure, seda näeb siin üleval otsingukastis. Ja näha on ka, et ma olen otsinud korraga kõigist 138 sõnakogust. Ja vasakul tulbas on siis otsingutulemused. Ja paremal selles suures kastis on mõistekirje. Või õigemini see osa sellest, mis siis mul esimesele slaidile ära mahtus. Ja näeme, et siin on kirje number. 527476 siin üleval vasakul. Kirja numbri kõrval on ka kuupäev, mis näitab, millal selle kirjaga viimati tegeleti, antud juhul siis 7. detsember 2023. Kirja numbri all on valdkonnad, IO, sõjategevusluure ja üleval paremas nurgas on ka tegevuste logi. Siis on siin erinevates keeltes seletused ja seletuse alatüübiks on valitud definitsioon, nii nagu terminoloogide vaates tavapärane ongi. Ja saame siis teada, et luure on tegevus, mille eesmärk on vaatluse või muude avastamismeetodite abil hankida informatsiooni vaenlase või võimaliku vaenlase tegevuse ja ressursside kohta või andmeid määratud maala meteoroloogiliste, hüdrograafiliste või geograafiliste näitajate kohta. Et selline ilus täpne definitsioon. Ja siin on ka mõiste märkus. Et see käib siis kogu mõiste kohta. Rekke liigid on objekti, marsruudi ja maala rekke. Ja lisaks näeme siin tähenduse seoseid. See on siin allpool ja neist tuleb edaspidi juttu ka. Aga näeme, et seotud mõisted on näiteks õhurekke, võimaldavad tegevused ja marsruudilekke. See on nüüd selle sama mõistekirja jätk teisel slaidil. Ja edasi me näemegi siis eestikeelsete terminite blokki ja seda, et koostajad on terminitele andnud ka hinnanguid ja terminitele on määratud väärtusolek. Et näiteks eelistatud terminiks ei ole üldse luure, mida me otsisime, vaid hoopis rekke. Ja see tähendab seda, et antud juhul siis selle mõiste puhul oleks eelistermin kõige parem valik. Ja luure ja maakuulamine on märgitud endisteks, ehk siis vananenud terminiteks. Ja siin mõistekirjas on ka kaks ebasoovitatavat terminit, mille väärtusolekuks on märgitud väldi. Et need on siis rekognosseering, mis allikaviite kohaselt on pärit ühest inglise-eesti militaarsõnastikust ja kohaluure. Et selle kohta on ka siin selgitav märkus, miks ta ebasobiv on. Ja kohaluure on eksitav vaste, kuna tekitab väär seose maa-ala luurega. Siin vasakul otsingutulemuste tulbas on välditavad terminid samuti näha, et neil on juures siis sellised punased nupukesed. Termini rekke juures on ka ilmikumärkus. See käib siis konkreetselt selle termini kohta.
ja näeme, et Rekke on 2014. aasta sõjandussõnade võistluse uudistermin. Ja termini juures on see märkus sellepärast, kuna ta käib just selle konkreetse termini kohta, et sellepärast ei panda seda märkust kuhugi mujale. Et kogu mõiste kohta käivad märkused lähevad ülespoole, et sinna mõisteblokki. Ja kuna ekileksis on termineid erinevatest sõnakogudest, siis on oluline vaadata ka seda infot siin paremal, mis on termini kõrval. Et siin on näha, kus terminid pärit on ja need konkreetsed terminid on siis pärit riigikaitseterminite andmebaasist militer. Ja üldse on tähtis pöörata tähelepanu ka teistele väljadele peale termini välja. Et esimesena peaks otsinguid tehes ja teistes keeltes vasted otsides jälgima kindlasti valdkonda. Et enne vaatasime terminit kontekst, aga üheks selliseks näiteks on veel termin jalg. Et anatoomias näiteks on see kehaosa, et geoloogias käsijalgsetele omane lihaseline moodustis, foneetikas sõnaprosoodia üksus, metroloogias pikkusühik ja arheoloogias hoopis ampsule osa. Ja palju abi on kasutajatel ka definitsioonidest ja kontekstidest, mis aitavad otsustada, et kas just see termin sobib konkreetsel juhul ja konkreetsesse teksti. Ja nii palju kui võimalik tuleks terminibaase koostades kogu aeg mõelda kasutaja peale ja selle peale, et kasutaja ikkagi ei pruugi olla eriala asjatundja. Ja paljud asjad, mis eksperti jaoks on iseenesest mõistetavad, et kasutaja jaoks seda ei pruugi olla. Et seega igasugune lisainfo terminibaasis on väga tere tulnud. Nii, vaatame veel kord üle mõistekirje osised. Terminitööd reguleerivad ka standardid ja need definitsioonid siin ongi pärit terminitöö standardist. Ekileksis on väljadel kohati teised nimed, aga sisu on ikkagi sama. Ja nagu ekileksi kirja puhul juba veendusite ka, siis mõistekirjast me võime leida erinevaid välju. Et seal on valdkond ehk eritöötmuse aineala, mis näitab, millisesse valdkonda mõiste kuulub. Et kui te ei tea, millist valdkondade klassifikaatorit kasutada või teil seda ei ole, siis soovitame kasutada Lennoki klassifikaatorit. Et see on sisuliselt hästi pikk valdkondade nimekiri ja selle alusel saab siis valdkondi määrata. Ja laiem valdkond jaguneb seal omakorda kitsemateks alamvaldkondadeks, et kõiki neid võib siis kasutada. Lennok on meil praegu ingliskeelne ja eesti keelt oleme jõudnud esialgu tõlkida ainult ülemvaldkonnad, aga see töö jätkub. Mõistekirjas on ka definitsioon, et see on mõiste esitus kirjeldava lausungiga, mille abil teda eristatakse sugulas mõistetest. Ja ekileksis avaneb see seletuse tagant. Ja definitsiooni kohta veel seda, et ekileksis on võimalik valida seletuselt erinevaid seletuse tüüpe. Ja lisaks definitsioonile ka selgitust ja lühivihjet, aga termini töö puhul me kasutame ikkagi üldjuhul definitsiooni mõiste lahti seletamiseks. Mõistekirjas võib olla ka kontekst. See on mõistet või tähise kasutamist illustreeriv tekst. Ja pärast sõnaveebis leiab need näitajad. Ja mõistekirjas võib olla ka märkus. See on termini artikli, mis tahes osakohta lisateavet andev lausung. Ja siia alla kuuluvad siis nii mõistemärkus, definitsioonimärkus kui ka ilmikumärkus. Et oleneb siis, mille kohta lisainfot anda tahetakse. Ja märkus saab märkida nii avalikuks kui ka mitte avalikuks.
Ja kirjas on ka allikaviited. See on siis teave, mis näitab, millises allikdokumendis termini andmed esinesid. Nii, vaatame nüüd korra üle, kuidas EKI-lek siis ikkagi definitsioonidega täpsemalt ümber käia. Et kõigepealt seletus on koondnimetus, mis käib erinevate mõiste tähendust seletavate kirjelduste kohta ja valida tuleb üks, kas definitsioon, selgitus või lühivihje. Ja definitsioon iseenesest on mõiste oluliste tunnuste lühike täpne esitus. Ja kirjeldab lühidalt ja täpselt mõiste sisu, lähima üldmõiste ja oluliste eristustunnuste kaudu. Ehk annab sisu määratluse. Ja siin näitena on termin elutähtis teenus ja tema definitsioon. Lisaks sellisele tavapärasele sisudefinitsioonile võib definitsioon anda ka lihtsalt mahumääratluse. Et mahu kaudu defineeritakse siis, kui sisudefinitsioon oleks võib-olla liiga raskepärane. Ja mahudefinitsioon loetleb kõik need alluvad mõisted, mis mõistesüsteemis seisavad samal liigitustasemel. Et oluline on see, et üles ei loeta mitte lihtsalt näiteid, vaid tingimata kõik alluvad mõisted. Näiteks termin halogeen ja tema definitsioon. Halogeen on fluor, kloor, broom, jood või astaat. Nüüd selgitust palume mitte kasutada, et see kaob peagi terminoloogide vaatest üldse ära. Ja lühivihje on selline mõistet piiritlev täpsustus. Näiteks andmeanalüüsi ja statistika oskussõnastikus termin agregeerima lühivihje andmete kohta. Või purjetamise termini baasis termin tagurpidi ja lühivihje andmete kohta. Vabandust, käigu kohta. Ja lühivihjet samuti ei soovita väga kasutada, et selle asemel võiks kasutada pigem teisi välja, näiteks valdkonna välja või koostada ikkagi selline pikem korralik definitsioon või lisada märkus, et lühivihje on seletuse alaliik küll, aga ta ikkagi ei ole päris definitsioon, et ta pigem annab mingit liiki lisainfot. Ja lühivihje võib baasi lisada siis, kui seda tüüpi info jaoks ei ole mitte mingisugust muud sobivat välja. Ja definitsioonide kohta veel seda, et ühendsõnastiku definitsioone termini baasides ei kasutata. Kuna sõnaveebis kuvatakse ühendsõnastiku ja termini baase nüüd nii kui nii kõrvuti ja oskussõnastiku definitsioon võiks olla täpsem. Et üssi definitsiooni võib küll kohandada ja täpsustada, aga siis tuleks allikavites näidata, et definitsioon on koostatud üssi põhjal. Ja vormistusest nii palju, et definitsioon on üldjuhul üks lause, algab väikese tähega, lõpeb punktita. Ja vormistada tuleks ka allikas ja lisada allika viide. Vaatame nüüd üle erinevad märkuste tüübid EKI-leksis. EKI-leksi saab lisada erinevat tüüpi märkuseid erinevatesse kohtadesse. Näiteks mõiste, definitsiooni või termini juurde. Ja märkus on miski, mis annab lisainfot. Mõistemärkus on lisainfo, mis annab teavet mõiste kui sellise kohta. Et märkuse väljal sobib võrrelda mitut lähedalt seotud mõistet. Näiteks tuua välja seosed teiste mõistetega või juhtida tähelepanu mingisugustele erinevustele. Et definitsioonimärkus on teave, mis kommenteerib või täiendab just definitsiooni või on sellega muul moel tihedalt seotud, näiteks pärineb samast allikast.
Ilmikumärkus on teave, mis on seotud terminiga või kommenteerib terminit. Et sinna võib lisada näiteks põhjenduse termini väärtusoleku kohta või lisainfot selle kohta, kes termini esimest korda kasutusele võttis. Kui sama mõiste kohta on aga näiteks kasutusel kaks paralleelterminit, siis võib termini märkuste abil täpsustada näiteks, mis ringkonnas mingi termin kasutusel on. Märkused on ekileks siis võimalik märkida mitte avalikuks nii mõiste definitsiooni kui termini juures. Ja mitteavalik märkus on siis põhimõtteliselt selline lisainfo, mida avalikkusega jagada ei soovita. Näiteks mingisugused mõistega seotud probleemkohad. Ja mitteavalik märkus on nähtav ainult kasutajale, kellel on konkreetse baasi muutmisõigus. Et mitte ükski mitteavalik märkus sõna veebis ei paista. Sisemärkus saab lisada mõiste või termini juurde. Et mõiste sisemärkust nimetame tähenduse sisemärkuseks ja termini sisemärkust keelendi sisemärkuseks. Ja sisemärkus on kõigile nähtav lisainfo, mis on mõeldud sisekasutuseks. Et tähenduse sisemärkus on lisainfo mõiste kohta, mis on ekileks siis kõigile nähtav. Ja see sobib ka näiteks tagasiside jätmiseks ja sõnakogude vaheliseks kommunikatsiooniks. Et seda saab lisada nii enda kui ka teistesse terminibaasidesse ja sõnaveebis see ei paista. Ja keelendi sisemärkus on lisainfo termini kohta, mis on samuti ekileks siis kõigile nähtav. See sobib samuti tagasiside jaoks ja sõnakogude vaheliseks kommunikatsiooniks. Ja oluline on siin see, et kuna keelendid on kõigile baasidele ühised, siis see tähendab seda, et keelendi sisemärkus on samuti kõigile baasidele ühine ja see käib samakujulise keelendiga kaasas kõikides baasides. Ja vormistusest veel nii palju, et märkus on üldjuhul täislause. See algab suure tähega, lõpeb punktiga ja ühele märkuse väljale võib lisada mitu lauset. Ja vormistada tuleks ka allikas ja lisada allikaviide. Edasi terminite väärtusolekutest ekileksis. Et mõistekirjas on loomulikult tähtis osa terminitel. Ja siin on nüüd terminite erinevad väärtusolekud. Väärtusolekud näitavad, millist terminit tuleks eelistada, millist tuleks vältida. Kas mõni termin on küll kasutusel olnud, aga on näiteks praeguse seisuga vananenud või on loodud mõne uue mõiste tähistamiseks hoopis uus termin. Ja väärtusolek on siis hinnang termini sobivuse kohta. Terminid tuleks mõistekirjas ise väärtusoleku alusel järjestada ja järjekord on järgmine. Et kõige esimesele positsioonile jääb eelistatud termin, edasi tulevad ettepanek, küsitav, endine ja välditermin. Ja väärtusolekuga eelistatud tuleks märgendada sobivaim termin, mis on valdkonnas kasutusel ja heaks kiidetud. Ja seda märgitakse, kui ühes keeles on sama mõiste kohta esitatud mitu terminit. Väärtusolekuga ettepanek tuleks märgendada termin, mille kasutuses ei ole veel kokku lepitud või mille kasutus ei ole veel juurdunud või mõni selline uus termin, mis on loodud tõlkimise või teksti koostamise käigus. Et see on siis nii-öelda pakutud termin. Ja väärtusolekuga küsitav tuleks märgendada selline termin, mille sobivuses valdkonna eksperdid või terminibaasi koostaja on kahtleval seisukohal ja mis seetõttu vajab uurimistööd või termin, millel puudub kasutus usaldusväärses või originaalallikas.
et see on siis selline madala usaldusväärsusega termin. Endine termin on termin, mis on olnud varem mõiste kohta kasutusel, kuid mille asemel on käibel uuem termin. Et termin, millel on juures väärtusolek endine, ei pruugi olla otseselt vale. Et selliselt märgitakse vananud terminid või ka näiteks need asutuste ja organisatsioonide nimetused, mida kas enam ei eksisteeri või mis on ümber korraldatud. Ja soovitav on lisada märkuse väljale ka lisainfot, et mis asjaoludel või mis ajast on termin endine. Ja lühidalt on see siis varasem termin. Välditermin on termin, mida mõiste kohta kasutatakse, aga ei soovitata kasutada. Et hea tava on lisada siin ka märkuse väljale põhjendus, et miks termin on ebasobiv, ebatäpne või eksitav. Ja lühidalt on see siis ebasoovitatav termin. Me oleme kokku leppinud nii, et usaldusväärsust ja seda tähistavaid terminite juurde ei lisa, kuigi süsteem seda võimaldab, et selle asemel kasutame madalale usaldusväärsusele viitamisel väärtusolekut küsitav. Registreid vananenud ja ajalooline terminoloogide vaates ei kasuta, et need kõik tuleks märkida väärtusolekuga endine. Sünonüümseid termineid ei tähista väärtusolekuga mööndav, vaid samatähenduslikud terminid jäävad kirjasse ilma väärtusolekut. Ja samuti ei kasuta väärtusolekut variant. Ja registrite uus 2024 kasutame tähenduses uudistermin. Vaadeldava mõiste jaoks moodustatud uus termin. Ja uus 2024 võib tähistada siis uut mõistet või ka vana sõna, mida kasutatakse uues tähenduses. Näiteks hiir, mis alguses oli lihtsalt loomake, aga hiljem hakati kasutama ka arvutihiire tähenduses. Ja lisan veel seda, et registri all saab soovikorral näidata ka erialaslängi, kui selle järele peaks olema vajadus. Ja et need väärtusolekud ei ole tegelikult normivad, need ei ole mõeldud range käsuna, vaid need näitavad pigem teie kui eriala ekspertide soovitusi ja seisukohti. Ja terminite vormistusest veel nii palju, et iga termin kindlasti eraldi väljale. Terminid on üldjuhul väikese algustähega, ainsuses ja saksa või prantsuse keele puhul artikleid termini väljale ei lisa. Edasi allikakirjatest ja allikaviidetest. Et terminite, definitsioonide, kontekstide ja märkuste juurde lisame termini baastes allikaviite. Ja allikaviide viitab siis sellele allikale, milles termin, definitsioon, kontekst või märkus esineb. Ja selleks, et saaksime mõistekirjas üldse allikaviidet kasutada, tuleb meil kõigepealt koostada allikakirja. Nüüd allikakirjate vormistamist oleme püüdnud lihtsustada, et enam ei pea täitma iga infokillu jaoks eraldi välja, vaid allikakirja näeb välja enam-vähem selline nagu teadusartiklites bibliokirjad ja viitamine toimub samuti teadusartiklitega sarnaselt. Ja siin ongi nüüd mõningad allikakirjate näidised Ekileksist. Et kõigepealt esimene, et siin on kirja tehtud ühe ERR-i portaalis ilmunud artikli kohta, millel on autor olemas ja teada. Ja mõistekirjas kasutame sellele allikale viidates allika lühikest kuju. Ja selles konkreetses lühikujus ongi siis autor ja aastaarv. Järgmisena üks allikakirja, milles viidatakse artiklile, millel pole autorit. Ja sellele viitame väljaande pealkirja ja aastaarvuga. Ja siis veel üks allikakirja termini komisjoni kohta, et sarnane kirja tuleb teil paljudel kindlasti luua ka oma komisjoni kohta. Ja siin on siis komisjoni täispikk nimi ja viidata saab lühikujuga ja selle lühikuju võib ise välja mõelda,
et antud juhul on siin lühikuju MTTK ja pikk kuju materjalitehnika terminoloogia komisjon. Ka õigusaktides leidub hulgaliselt termineid ja siin on need õigusaktide kohta koostatud allikakirjad. Et need jäävad teile siia slaidide peale, et kui vaja, siis saate eeskujuks võtta. Ja kõigepealt Eesti seadus, et selle lühike kuju tuleks siis moodustada seaduse lühendist, mille leiab riigi teatajast ja sinna juurde lisada riigi teataja avaldamismärke aasta, kuu ja artikli number. Ja need leiab õigusakti päisest riigi teatajas. Edasi määrus, et antud juhul siis rahandusministri määrus. Ja kui rääkida lühikujust, mida viitena saab kasutada, siis kuna pealkiri on pikk, võib kasutada kolme punkti ja jätta pealkirjast alles ainult alguse ja siis lisada lõppu aasta arvu. Ja lõpuks on siin ka üks Euroopa Liidu õigusakt EURLEX-ist, et siin kasutame lühikujuna SELECT-i numbrit, millele lisame siis kahetähelise keelekoodi. Ja veel mõned allikakirjade näidised. Standard. Standardile viitame standardi numbriga. Siis teadustööd, siin näiteks ühe magistritöö vormistus allikakirjana, et sellele viitame autori perekonnanime ja aastaarvuga. Siis näiteks ministeeriumi kodulehekülg, mille kohta on tehtud allikakirja. Ja siis veel üks raamat. Et nüüd raamatu puhul siin on kaks võimalust viitamiseks. Et kui on laialdaselt kasutusel ja valdkonnas teada tuntud raamat, et siis võib viidata pealkirja ja aasta arvuga nagu siin Euroopa kalad 2006 ja teine võimalus on viidata siis autori perekonnanime ja aasta arvuga. Et mõlemad on lubatud, et tuleb hinnata lihtsalt kumb otstarbekam tundub. Ja pikemalt praegu allikakirjadel ei peatugi, et homses töötoas vaatame neid veel lähemalt ka, et kuidas neid siis täpsemalt koostada. Ja siin on allikakirjade kohta ka väike meelespea, et kõigepealt, kui on teada põhilised allikad, mida terminibaasi täiendamisel kasutate, et siis võikski alustada allikakirjade koostamisest, et neid saate siis kogu aeg jooksvalt kasutada ja on mugavam. Ja tähelepanu komisjonid, kes juba töötavad EKI-leksis, et allikakirjade vormistuskokkulepped on meil muutunud ja oleme püüdnud neid lihtsustada. Ja nüüd on nii, et koostame bibliokirje, see on siis see pikk kuju ja viite, et see on lühike kuju. Ja ei täida allikakirjas enam iga infokillu kohta eraldi välja. Et me soovitame kasutada APA viitamisjuhendit, link on ka siin olemas. Ja see viib Tartu Ülikooli Ühiskonnateaduste Instituudi viitamisjuhendini. Ja allikakirjate vormistamisel võib kasutada ka viitehaldussüsteemi Zotero API, kes on Zotero kasutajad. Aga see ei ole loomulikult kohustuslik. Ja põhimõtteliselt on lubatud ka teised viitamisjuhendid, kui teie valdkonnas kasutatakse midagi muud, aga me ise soovitame ühtluse huvides ikkagi seda APA-t. Ja APA juhendiga võrreldes on ka mõned erinevused, mida tuleks meeles pidada. Ja kõigepealt see, et allika vaatamise kuupäeva me allikakirjatesse ei lisa, kuna allikad on ühiskasutuses, ja siis see kuupäev ei anna tegelikku infot. Juhendist erineb ka see, et veebi aadress tuleks allikakirjasse lisada igal juhul ja alati. Ja veebi aadressi lõppu punkti me ei pane. Ja nüüd lühiviite ümbert tuleks ära jätta sulud. Juhendis on osa infot pandud ka kursiivi, aga EKI-leksis ei ole kursiivi kasutamine kohustuslik.
Ja EKI antud malli järgi tuleks koostada siis riigiteataja ja EURLEX õigusaktide allikakirjad. Et need erinevad samuti Tartu Ülikooli juhendist ja APA-st. Ja veel raamatute ja ajakirjaartiklite puhul ja juhul kui kasutate Sotarat, et siis võib kasu olla sellistest veebilehtedest nagu Google Books, Google Scholar, Ester, Etis, et seal saab siis Sotara abiga kergema vaevaga allikakirjeid luua. Allikakirja numbrit me enam allikaviitena ei kasuta, et allikaviide võiks olla läbipaistvam. Allikakirja tehakse terve teose kohta, mitte iga peatüki või lehekülje kohta eraldi. Mõistekirjetesse allikaviite juurde saab lisada ka siseviited. Näiteks kui teete allikakirja mingi seaduse kohta, siis mõistekirjas saate siseviitena juurde lisada paragrafi numbri. Ja allikad on kõikide terminibaaside jaoks ühised. Juhul kui allikakirja sobib, võib oma mõistekirjasse lisada teiste komisjonide, ehkki terminoloogide poolt lisatud allikaid, aga kui allikakirja mingil põhjusel ei sobi, siis võib teha ka uue. Ja siin on ka üks probleemkoht, mis vajab meiepoolset lahendust, et kui kasutad võõrast allikakirjat oma mõistekirjas, siis pärast seda ei saa seda enam mitte keegi muuta, ka mitte allikakirja looja, et seega jääd allikate loomisel tasub olla tähelepanelik ja luua see kohe nagu võimalikult täielikul kujul. Ja termini komisjonidele me viitame nii nagu enne, võite ise komisjonile välja mõelda lühinime. Näiteks VEVÕTK on Vene-Eesti õigusterminoloogia komisjon. Ja näidisallikakirjad saab vaadata ka terminoloogia.ee lehelt KKK rubriigist. Nüüd heidame pilgu mõistekirja kontrollnimekirjale, et siin on detailsemad nõuded mõiste ja allikakirjatele ja see on siis selline põhidokument, millest kirjate tegemisel lähtuda. Ja suur osa neist nõuetest on tegelikult kokkuleppelised, näiteks see, et definitsioon algab just väikese tähega, lõpus punkti pole. See tähendab, et põhimõtteliselt võiks kokku leppida ka teisiti, aga baaside ühtluse huvides on ikkagi need kokkulepped vajalikud just selle pärast, et EKI-leks koondab nii palju erinevaid koostajaid. Ja kontroll nimekirja leiab EKI veebilehelt terminoloogia rubriigist ja samast leiab ka terminiallikad ja terminitöö teabeallikad. Ja terminitöö teabeallikad annavad infot selle kohta, kuidas terminitööd teha ja terminiallikatest saab siis termineid otsida. Ja samas on veel ka terminibaasi koostaja meelespea, et see on selline dokument, mis kajastab kõige põhilisemaid murekohti kirjate vormistamisel. Mõistekirja kontrolli nimekirja järgimine on kohustuslik ja kontrolli nimekiri ise näeb siis selline välja, et ma ükshaaval siin kogu seda nimekirja läbi käima ei hakka. Aga siin on näpunäited, kuidas vormistada baasis valdkonda, seoseid, termineid ja kui hakkate oma baasis tööle, siis võtke see tabel kindlasti endale ette. Ja siin on infot ka definitsioonide vormistamise kohta. Ja siin samuti definitsioonide vormistamise kohta, et saate mingisuguse ettekujutuse, mis laadi soovitused siin on. Ja siin on siis veel vormistusnõuded kontekstide ja allikaviidete kohta, et kui lõpuks oma töös nii kaugele jõuate, et hakkate konteksti või allikaviidet vormistama, et siis teate, kust infot otsida.
Ja terminibaasi koostaja meeles pead me vaatasime küll korraga teabepäeval, aga vaatame selle ikkagi veel kord üle. Et siin on näha nüüd need kõige olulisemad vormistusnõuded ja põhimõtted ja ühtlasi on need tegelikult need, mille vastu kõige sagedamini eksitakse. Ja see on nüüd natukene, see meelespea on võib-olla nüüd natukene kokkuvõtlikum kui see kontrollnimekiri. Ja kõigepealt terminist. Et termin võiks olla termini baasis üldjuhul väikese algustähega. Üldjuhul ainsuses, kuigi näiteks käärid võib ikkagi jätta mitmusesse, kuna kasutus on selline. Ühel väljal kindlasti ainult üks termin. Võib märkida näiteks eesti keeles ühte kirjasse ka mitu sünonüümset eesti terminit, aga need siis kindlasti erinevatele termini väljadele. Termini väljal ei kasuta sümboleid, komad, semikoolonid, sulud, tärm, kald, kriips. Seega sama tähenduslike termineid ei eraldata koma või semikooloniga. Et siin on probleem ka selles, et seda siin nad ei ole otsinguga hästi leitavad. Kõik terminid kirjas peaks olema samast sõnaliigist. Samas kirjas ei ole näiteks nimisõna ja tegusõna, näiteks istutustaim ja istutama. Ja siin tabelis on siis konkreetsed näited ka, et vasakpoolses tulbas on kenad vormistusnõuetele vastavad variandid ja parempoolses on sellised, mida tuleb siis parandada. Ja põhimõtteliselt siis kõik need asjad, millest me rääkisime, et termini väljal ei tohiks olla komasid, kaldkriipse sulgusid, põhjendamatuid suuri tähti või põhjendamatud mitmust. Edasi definitsioonist. Definitsioon seletab lahti mõiste sisu. Ja definitsioon tuleks lisada igal juhul kui võimalik. Et komisjon võib selle ise sõnastada, aga võite kasutada ka mõnest allikast, näiteks sõnaraamatust, teadmeteosest või õigusaktist leitud definitsiooni. Aga sel juhul märkige ka allikas, et siis tuleb teha eraldi allikakirje ja sellele allikale viidata. Et lihtsam on kindlasti leida ingliskeelseid definitsioone, aga ideaalis peaks termini baasis olema ka eestikeelne definitsioon. Definitsioon on üldjuhul üks lause, see algab väikese tähega, lõpeb ilma punktita. Definitsioon ei alga terminiga ja definitsiooni alguses ei kasuta selliseid tegusõnu nagu on, tähendab, viitab, kirjeldab. Ja taas ka näited. Et vasakpoolses tulbas on siis korrektselt vormistatud definitsioon ja parempoolses tulbas sellised vigased definitsioonid. Veel saab termini baasis kirjasse lisada igasugust lisainfot, näiteks kasutusnäiteid ja märkuseid. Ja siin samuti vasakpoolses tulbas on näha korrektselt vormistatud märkust. Kasutusnäidet, väärtusolekuid ja parempoolses tulbas on kõige tüüpilisemad vead, mida tehakse. Ja põhimõte on siin selline, et alati tuleks püüda info lisada õigele väljale sinna, kuhu see on mõeldud. Et märkused, mis annavad lisainfot termini, definitsiooni või mõiste enda kohta lähevad märkuse väljale. Ja tulebki alati vaadata, mille kohta täpselt lisainfot anda tahetakse ja lisada see märkus siis vastavasse kohta. Ja märkus ei kirjutata definitsiooni järele, nagu siin selles parempoolses tulbas olevas näites. Kasutusnäited, mis näitavad, kuidas terminid lauses on kasutatud, lähevad kasutusnäite väljale, et samuti eraldi väljale. Ja kasutusnäide kontekst peaks olema võimalikult informatiivne ja andma kirjale mingisugust lisaväärtust. Näiteks kontekst vaata seda hõberemmelgat seal, eriti mingisugust lisainfot ei anna. Samas selline kontekst, mis ütleb, et hõberemmelgas on niiskete kasvukohtade taim,
ja vajab palju kasvuruumi. Et see on oluliselt informatiivsem ja aitab mõiste sisu avada. Samas kontekst ei ole lihtsalt mingisugune lisainfot andev lause, vaid kõnealune termin ikkagi peab selles kontekstis ja selles lauses kindlasti ka esinema. Ja nagu juba rääkisime, siis terminite juurde saab lisada väärtusolekuid hinnangu termini sobivuse kohta. Näiteks endine, väldi, eelistatud, ettepanek, küsitav, et need lähevad siis väärtusoleku väljale ja neid ei tohiks lisada näiteks definitsiooni järele, nagu selles näites, mis on siin paremas tulbas, kus sulgudes definitsiooni järel on varem rand kirburohi. Et õige vormistus oleks selline nagu siin vasakus tulbas, et terminid rand linnurohi ja rand kirburohi on mõlemad eraldi termini väljal ja ühel neist on siis juures väärtusolek endine. Mõnikord on nii, et terminid ei leia ühestki olemasolevast allikast ja seda justkui ei olegi veel eesti keeles olemas. Et mida siis uue termini loomisel silmas pidada? Et enne uue termini loomist tuleks veenduda, et see termin on tõesti puudu. Et tuleks heita pilk juba olemasolevatesse terminiallikatesse. Et suuremate terminiallikate kohta saab lugeda ka meie artiklist Eesti keeletoimetajate liidu aastaraamatus. Siis tuleks vaadata üle valdkonda reguleerivad tähtsamad dokumendid, võib-olla ka õigusaktid. Ja suhelda kolleegidega, erialaliitudega, riigiasutustega, võtta ühendust teiste terminikomisjonidega. Nende kontaktid leiab sõnaveebist. Ja see muidugi ei tähenda seda, et nüüd alati tuleks enda kõiga ühendust võtta. Aga ikkagi julgustame selliste probleemsemate juhtumite puhul üksteisega suhtlema. Ja kui on selge, et uus termin tuleb tõesti luua, siis kõigepealt määrata valdkond või alamvaldkond, jälgida, ega samakujuline termin ei ole juba teises tähenduses kasutusel mõnes teises või külgnevas valdkonnas, siis teha endale selgeks mõiste sisu ja jälgida ka seda, et kuhu paigutub mõiste süsteemis, et kuidas ta haakub näiteks ülem ja alam mõistetega. Mõisted paigutuvad süsteemi, nad on omavahel seotud ja alati tuleb siis jälgida, kas ja kuidas uus termin mõistesüsteemi sobitub. Et siin on ka üks näide, et näiteks üks iga pilve liik on kindel mõiste, et kui kõrgel asub, kui paks, millest koosneb, mis sademeid toob ja see kuulub pilvede mõistesüsteemi. Ja kõiki neid mõisteid tähistavad terminid, näiteks kiudpilved, kiudrünkpilved, kiudkihtpilved, kõrgrünkpilved, kõrgkihtpilved. Ja terminite moodustamisel on siis kombineeritud siin erinevaid tüvesid. Et kiud, kiht, rünk, kõrg, saju. Ja kuna iga üks kannab neist mingisugust tähendust ja siis kui neid õigesti kombineerida, siis nad kenasti need liitsõnad eristuvad üksteisest ja samas annavad mõiste sisuga hästi edasi ja samas paigutuvad ka süsteemi. Ja siin on oluline just see põhisõna juurde moodustuva sarja ühtne vormistus, et üldkeeles seda nii väga ei jälgita. Nüüd veel mõistete omavahelistest seostest. Et terminoloogial on omased hierarhia suhted, see on mõistete vahelised alluvussuhted ning ka samasus ja kaasalluvussuhted. Et mõistetel on ühiseid jooni ja on ka erinevaid. Ja ülemmõiste ja alamõiste ehk laiemmõiste ja kitsemmõiste on vastavalt laiema ja kitsema mõiste sisuga mõisted. Et esmapilgul võib olla nendest definitsioonidest keeruline aru saada,
aga näited teevad siin asja oluliselt selgemaks. Ja ülemmõiste ehk laiem mõiste on mõiste, mis on soomõiste või tervikumõiste. Alammõiste ehk kitsemõiste on mõiste, mis on liigimõiste või osamõiste. Ja neist siis soomõiste on laiema mõiste sisuga mõiste sooliigi suhtes. Ja liigimõiste on kitsema mõiste sisuga mõiste sooliigi suhtes. Näiteks auto on ülemmõiste ehk laiem mõiste. Ja sõiduauto on alammõiste ehk kitsem mõiste. Näiteks sõna on ülemmõiste ehk laiem mõiste ja omadussõna on alammõiste ehk kitsem mõiste. Näiteks auto on soomõiste ja sõiduauto liigimõiste. Sõna on soomõiste ja omadussõna on liigimõiste. Tervikumõiste on tervikuks loetav mõiste osa terviku suhtes ja osamõiste on terviku üheks koostisosaks loetav mõiste osa terviku suhtes. Näiteks välissein kui tervikumõiste on ülemmõiste, aga välisseina kate kui osamõiste on tema alammõiste. Ja kaasalluv mõiste on alammõiste, millel on sama lähim ülemmõiste ja sama jaotuskriteerium. Näiteks sõiduauto ja veoauto on mõlemad auto ja siin sõiduauto ja veoauto on kaasalluvad mõisted. Mahust lähtudes jagatakse mõisted ainikmõisteteks ja üldmõisteteks. Ja ainikmõiste on selline mõiste, mis vastab ainult ühele objektile. Näiteks Saturn, Eiffeli torn. Ja ainikmõisted väljendavad tavaliselt nimed. Üldmõiste on mõiste, mis vastab kahele või enamale objektile, mis moodustavad ühiste omaduste tõttu mingisuguse rühma. Näiteks ehitis on üldmõiste, mis hõlmab hooned, see tähendab ehitised, millel on siseruumid ja rajatised. Näiteks kõrgepingeliinid, puuraugud, spordiväljakud, tammid, teed. Lisaks hierarhiasuhetele jälgitakse terminoloogias veel erinevat tüüpi suhteid. Assotsiatiivsuhteid nagu hariduse õpetamine, küpsetamine ja ahi. Järjesuhteid nagu tootmine ja tarbimine. Ajasuhteid nagu kevad ja suvi. Ja põhjussuhteid nagu tuumaplahvatus ja radioaktiivne sadestus. Erinevaid mõistete seoseid saab näidata ka EKI-leksis läbi sellega sõnaveebis. Ja tähelepanelik tuleb olla selles osas, et mõistete vahelise seose loomisel ei tohiks valida termini juurest ilmikuseost, vaid tuleks valida siis tähenduse seos ülevalt mõiste blokist. Võimalik on valida ilma täpsustamata lihtsalt seotud tähendusmõiste, aga tähenduse seose alt saab valida ja näidata ka soomõistet, liigimõistet, tervikumõistet, osamõistet, ülemmõistet, alammõistet. Nii et kui teil on selline info olemas ja tahate näidata, siis saate mõistete seoseid näidata, aga kohustuslik see otseselt ei ole. Ja tähenduse seosega saab baasis ära märkida ka duplikaadi kandidaadid. Et need on siis sisuliselt topelt kirjad sama mõiste kohta. Ja need võiks ära märkida selliselt siis, kui plaanite näiteks mingil ajal selle seose alusel üle vaadata. Nii, lähme edasi. Et milline on siis hea termin? Et hea termin võiks olla ühetähenduslik, tähistab ainult ühte mõistet, täpne,
peab eristuma teistest mõistetest. Selge, annab hästi tähenduse edasi. Läbipaistev, tähendus või sisu võiks olla aimatav ka ilma definitsioonita. Hea termin võiks väljendada mõnda mõistele iseloomulikku tunnust. Hea termin võiks olla süsteemne, kuuluda keele ja mõistesüsteemi. Ta võiks olla nii lühike kui võimalik ja nii pikk kui vajalik, kusjuures täpsus on olulisem kui lühidus. Ja iseenesest termin ei pea olema tingimata üks sõna. Et termini võib olla ka näiteks abalueesne lümfisõlm või allveelaevade turvapiirkond. Ja termini võib olla ka tegusõna, näiteks deploy, siirma, mis sõjanduses tähendab jõuda operatsioonialadele ümber paigutama. Veel võiks termini olla meeldejääv. Termini meelespidamisele ja mõistmisele aitab kaasa, kui sellega tähistatav mõiste paistab termini väliskujust natukene läbi. Ja heaks näiteks on siin ka erialasläng, mis on tõesti tihti peale meeldejääv. Ja isegi kui seal ei ole nende sõnadel sellist teaduslikku täpsust, siis sageli väljendub seal mingisugune selline terve mõistuse tähelepanek mõne välise tunnuse kohta ja see teeb ühtlasi ka meeldejäävaks, näiteks arvutiklaviatuuri kohta klaver. Ja termin võiks olla veel kergesti hääldatav, ta võiks olla sobiv tuletiste saamiseks ja moodustus aluseks, lihtsasti tekstides kasutatav, juurdunud. Et eelistada tuleks pigem laiema levikuga terminit ja vältida tuleks uute terminite loomist seal, kus termin on juba olemas. Uus termin on muidugi vajalik uute mõistete või ebasobivate terminite puhul. Ja termin võiks veel olla ajakohane. Kui vana termin on asendanud uuega, siis võiks eelistada seda uut, mis on laiemalt käibel. Ja rahvusvahelisi sõnu ei peaks otseselt ja tingimata vältima, aga termine ei tohiks olla otsetõlge, et sõnasõnaline ümberpanemine mingist teisest keelest. Ja jõuamegi juba lõpuosa juurde ka, et kuidas siis ikkagi alustada. Et kui te nüüd alustate, siis kõigepealt on teil tõenäoliselt vaja luua uus sõnakogu. Et kindlasti on seda vaja teha uutel komisjonidel. Et seda saate teha Ekileksis sõnakogude halduses, klõpsates paremal nurgas, sellisel nupul nagu lisa uus. Et selle käigus peate täitma ära tabeli, andma oma baasi kohta veidi lisainfot. Ja see vorm näeb siis välja selline. Et siin tuleb märkida oma terminibaasi nimi, kirjeldus ja kontaktid, valdkonna klassifikaator, valdkonnad, keeled. Ja oluline on veel see, et toetussaajate sõnakogud peaks olema siis algusest peale avalikud. Et siin on nüüd veidi detailsem info sõnakogu loomise jaoks, et slaide hiljem jagame teiega ka, et saate sõnakogu luues uuesti üle vaadata. Igatahes peaksite uue terminibaasi loomisel siis täitma järgmised väljad. Et sõnakogu kood, mis on kolmest väike tähest koosnev lühend, mis viitab teie sõnakogule. Terminibaasi nimi, selle saate ise valida, tüüp peaks jääma terminibaas. Edasi tulevad kirjeldus ja kontaktid, mis on sõnaveebis nähtavad. Ja siis lisainfo ja kontaktid, mis on jällegi sõnaveebis mitteavalikud. Ja siis sõnakogu pilt või logo, et saate lisada, aga võib jääda ka tühjaks. Valdkonna klassifikaatori päritolu, selle soovitame kindlasti valida. Ja nagu ma juba mainisin ka, et siis soovitavalt võiks valik olla Lenok. Ja klassifikaator on loend siis nendest valdkonna nimetustest, mida saate mõistekirjate juurde lisada.
valdkonnad. Valdkonnad, et sealt saab valida juba konkreetseid valdkonna nimetusi, mida saate pärast terminibaasi loomist siis mõistekirjate juurde lisada. Ja kui esialgu ei oska valikut teha, siis võite tegelikult valida ka kõik Lenoki valdkonnad. Et see tähendab siis, et põhimõtteliselt saate igas mõistekirjas seda valdkonna märgist lisades siis valida absoluutselt kõigi Lenoki valdkondade hulgast. Ja keeled, et sealt keelte juurest tuleks kindlasti need keeled valida, mida te siis plaanite mõistekirjates Ekileksis kasutada. Et kui seda keelevalikut ei ole terminibaasi luues tehtud, siis tegelikult ei saagi üldse termini infot sisestada. Ja kui võimalik, siis me soovitame ikkagi kanda terminibaasi infot vähemalt kahes keeles, millest üks on siis eesti keel. Kui olete Ekileksi töölaual sõnakogude halduses juba oma baasi loonud ja tahate seal edasi toimetada, siis kui tahate asuda nüüd mõistekirjeid looma, siis valige töölaualt terminoloogid ja kui tahate asuda allikakirjad looma, siis valige töölaualt see allikate otsing, et see ei tähenda ainult otsingut, tegelikult see tähendab ka seda sisestamise võimalust. Ja paremal üleval nurgas sinisel taustal näete oma nime ja seda, mis baasimuutja rollis te parasjagu olete. Ja kui te oma nimele klõpsate, siis saate rolli muuta. Näiteks liikuda katsebaasi muutja rolli ja oma baasi muutja rolli vahel. Ja samas saate ka välja logida. Ja vasakul kõige all on veel Ekileksi kasutusjuhend ja kasutustingimused ja nupuke Ekileksi statistika, et neid siis võite samuti uurida. Ekileksis on võimalik ka katsetada, et proovikirjate tegemiseks ja katsetamiseks on loodud katsebaas, et seal võib nii-öelda sodida, aga jälgige siis kindlasti, et teil oleks õige roll valitud, et katsebaasis tulebki toimetada siis katsebaasi muutja rollis ja muidu muudel juhtudel siis oma isikliku sõnakogu muutja rollis. Püüdke teha nii põhjalikud kirjad, kui te suudate, mõeldes ka eriala kaugele inimesele, et vajadusel on võimalik terminibaasi mõiste jõuda lisada ka pilte ja videoid. Jälgige, et iga infokild oleks õigele väljal. Lisage see info, mida te teate või mis on teil olemas, aga samas ärge olge enda suhtes ka liiga nõudlikud või liiga kriitilised, et avalikustage ikkagi valmis kirjad võimalikult kiiresti. Tehke võimalikult palju kirjaid ja kui te ei oska mingile ingliskeelsele terminile kohe pakkuda eestikeelset vastet, siis inglise keele blokk täitke ikkagi ära. Aga muidu ärge siis seda kirjad niimoodi pikaks ajaks sinna unustage. Ja tõlkija või baasi kasutaja seisukohast on oluline ka eksperti poolt välja pakutud ettepaneku staatuses olev termin, aga sellel võiks siis kindlasti olla juures vastav märge, et näiteks saab lisada väärtusoleku ettepanek või kahtlase termini juurde väärtusoleku küsitav, et ilmiku siltidelt saab lisada sildi vajab konsulteerimist või midagi muud sobivat. Ja arvestama peab siis sellega, et need sildid ei ole sõnaveebis nähtavad, küll aga väärtusolekud on sõnaveebis nähtavad. Kirjad saab edaspidi alati täiendada ja vajadusele muuta. Kirjade termineid saab alati kustutada. Sõnaveebi uuendatakse kord ööpäevas. Nii et Ekileksis tehtud muudatused on peagi kõik sõnaveebis väliskasutajatele näha. Ja lõpetuseks soovin teile siis terminitööks jõudu.
ja ma olen nüüd pikalt rääkinud ja nende mõtetega ma võingi praegu lõpetada. Et aitäh kõigile kaasa mõtlemised. Kas teil on nüüd praegu mingisuguseid küsimusi tekkinud? Et homme me põhimõtteliselt jätkame samade teemadega. Homne töötuba on selline praktilisem, et saate ise kõike proovida, kõik läbi teha. Et siis see pilt läheb kindlasti selgemaks ja võib-olla tekivad mingid sellised konkreetsemad küsimused. Aga kas praegu on midagi sellist, mida ikkagi, mida tahaks veel arutada või millest, mille kohta tahaks täpsemalt teada? Mida tundub, et vist ei ole praegu midagi sellist konkreetset. Igatahes ma soovin teile palju jõudu ja aitäh, et te teete terminitööd ja kohtumiseni siis homme selles töötoas. Kohtumiseni. Aitäh, nägemist. Ja, nägemist.